Karakory atsika Toliara ô, azony ireo dictateur ty, ireo pourrituran'ny gouvernement ty, fa tsy haindreo raha ataondreo manambonambotr'olo, ireo tokony samborigny alefa agnatin'ny prison, journaliste magnaboaka raha marigny tsy tiandreo, mila andeha sambosamborindreo. Eo koa olobenay fa eko avao menasy agny e colonel Fanapera igny. Avao menasy izagny fa io tsy kazakiva nareo volagno. Natao reo manambonambotra antsika io, dikan'izegny reo fa diso ary fa tsy haindreo raha ataondreo, donc mampiditra intimidation reo. Elena, baisse la télé là s'il te plaît. Baisse la télé là. Baisse. Zegny volaniko fitondragna ty fa tsisy raha manjary. Tegna fa tsisy raha manjary fa tsy haindreo raha ataondreo volaniko aminareo zegny. Tegna fa tsy haindreo raha ataondreo, donc magnano n'importe quoi reo. Magnano n'importe quoi. Tsy hainanjy elo fa le colonel Fanapera karaha babany. Karaha babany volaniko zegny. Olo colonel zegny. Tokony ajeny. Tokony ajeny. Itsy volaizy magnaraka bekony Mamirahavatomanga io. Madagascar tsy pays dictateur volaniko zegny. Soit soratinareo pays dictateur Madagascar. Io amizay nareo mitomagny fa olo mitaky état fédéral. Io nareo mitomagny fa olo mitaky état fédéral, nareo mikekeka ty mivolagna karakory état fédéral. Zegny volaniko, zay tsy te état fédéral. Ampodiko aminareo ndraiky, anareo tsy te état fédéral io. Volagninareo aminaka ino raha nandalo depuis atsika nazo indépendance. Nataotsika état central volaniko zegny. Nataotsika même province autonome. Azonareo zegny tsy nety. Alohana nareo volagna aminaka fa mila mizaha intellectuel, mila mizaha olo mavita magnano izy mitondra Madagascar fa tsy mila zarazaragna Madagascar. Olo intellectuel zegny andeha hitondra Madagascar zegny, izy koa mbola état central fo, babany tsy hainy kiteraka. Azonareo zegny tsy hainy kiteraka olo zegny. Donc zay fa kazakadalenareo eky, zio volaniko zegny, zava arrestation volaniko zegny arbitraire. Karaha voa monsieur le maire Jean-Luc Javoljara volaniko aminareo zegny. Moa zany volagna vidéo. Hitanareo raha voa tsy mampihetsiky reo maire jiaby io. Reo tsy masaky karaha nataony Jean-Luc Javoljara. Fa Jean-Luc Javoljara nivolagna tamindreo direct, zaho tsy agneky. Io tsisy idirany volaniko aminareo zegny, resaka borne fontaine. Fa izy tsy mety hiaraka amin'olo mangalatra, corrompu. Maro raha voatsika Madagascar ao sérieusement. Io fa tsy rariny eky volaniko, au lieu que reo mitambitamby, mangigny, au contraire, plus forcendreo olo nerveux hihetsiky. Azonareo zegny, au lieu que reo mitambitamby, basy eke, aloha boaka atsika maire Jean-Luc Javoljara ty, comme ça adignandreo fa atsika hagnano raha karaha ty. Tu vois? Aloha boaka atsika telo ty, karaha igny adignandreo resaka cocaïne. Or que non, ils vont encore chercher un autre. Ils vont chercher un autre pire encore. Aïe que journaliste, juste parce que izy nangaboaka direct, andeha samborinareo, tsy tianareo izy magnaboaka raha marigny. Mila magnano karaha ataonareo fo, magnano trafic de drogue, magnano trafic ny volamena, mandravadrava tanin'olo. Zay volaniko, io tsisy olo d'accord aminao. Raha ataonareo fa trop, io tsisy olo d'accord aminareo volaniko zegny. Vous êtes en train de faire n'importe quoi, nareo dictateur volaniko zegny. Tu vois? Sitrany koa mipetraka amin'ny Corée du Sud agny. Anareo tsy te état fédéral. Ampelako anareo un exemple. Éthiopie 81. Azonareo zegny, jusqu'à Michael Jackson nandeha nihira resaka We Are The World. Zava Éthiopie zio. Zava Éthiopie zio. Firy avion international ny Ethiopie Airline. Ke nagnino zegny tsy mety aminareo baka. Nagnino zay tsy mety aminareo. Zay volako zay tsy hagnano erreur
karaha nataon'olo bene que ce soit Koutidi, zany observe que ce soit Koubesi, que ce soit Sibongi, jiaby zay tsy hagnano erreur. Azonareo zegny fôtony ireo anivon'ny tany io mamono olo, izy koa fa tsy miaraka amindreo voniandreo. Azonareo zegny ambilafo zay ivelagna aty magnano nine mavita tsara zay io, ary io volango zegny alohatsika hiady tsy magnino, anareo ty hiady alohatsika hiady tsy magnino, izy koa fa zay raha tadiavinareo fa enareo fa enay boka zio niétudienay nareo jiaby, le club 48 fa niétudienay raha Vatomanga nefa niétudienay, zegny ereran'olo benay taloha niady état fédéral io, fa zay tsy hagnano ererandreo, zay nde zay risque anareo avy ety anareo izy koa olo avy ety anareo, non lera zay avy hitanareo io pour l'instant ambla zay miady eto, ambla zay magnano nay fotony anareo tsy mazaka démocratie vlan, izy koa mazaka démocratie anareo atsika mipetraka amy la table samby olo be mipetraka magnaboaka anazy, tira mety tira tsy mety, tira mety tira tsy mety, fa anareo ndraiky magnano zebra force. Raha misy aminareo alitra nataonareo nazahoanareo vola be, zegny raha manka aminay, alitra nataonareo, alitra volamena, alitra lavany, alitra zay raha ambidira amy vola, zegny nazahoanareo vola, tsy tianareo amizay olo madinidiniky andeha contre anareo, tsy tianareo igny. Zay volanko za nanokatra resaka état fédéral incite, io tsisy magnasasa olo volanko zegny. Maro tananarivo to nandeha niza nandeha nikoragna taminaka nivolanko tamindreo, bon anareo isan'andro volagna aminaka tsy tsara état fédéral, volanko ino raha tsara boka, tsy haindreo raha ny tsara. Azonareo zegny fotony za fa mivola état central fa nataonareo, province autonome fa nataonareo, tsisy raha volagna aminaka amizay ino raha mety, mila mitady intellectuel, intellectuel mbola tsy nikiteraka zy volanko, peut-être en 1900 agny izy teraka. Azonareo zegny, donc zay kazakadalenareo, journaliste nay aboanareo, prisonnier politique nay aboanareo, tsy Mamra Vatomanga, tsy Andra Djoely, tsy Christian Entsay, tsy général Bomba tompiny Madagasikara. Anareo maramila, anareo nampianary colonel Fanapera, ino raha ampiasanareo zio exemple, anareo maramila, izy koa vous avez un minimum de respect d'un militaire, tu olo même pas il vient d'avoir 51 ans andeha commande olo un DJ andeha commande olo be fanavita service tonton en tant que colonel, en plus Baba Nandraduel colonel, respectez les gens. Olo be anao io Andraduel, même anao avo bekiny raha Vatomanga fa olo be anao io colonel Fanapera, olo be anao karaha babanao. Io olo mavety, il faut le respecter, karaha Jean-Luc Diavoljara, mety babanao izy respecté izy. Fa anao tsy avoa bekony Mamra Vatomanga, anao magnano zay raha tsy manjary ataonao. Anao le président, anao safidiny vahoaka volagninao, même izy alabato, zay tsy mijereky, anao fa io, anao safidiny vahoaka, anao fo enay io. Anao fo enay, zay tsy mahay ho lafa eky. Anao volagna tsy anao nagnano arrestation Jean-Luc Diavoljara, ataonay anao fo, fotony gouvernement anao io. Anao le président. Zay tsy safidy NC Christian, anao nangala NC Christian napetraka anao, eko izy ty adosinao fa tsy mboany Mamra Vatomanga. Fotony raha Vatomanga mila mitady olo bêtement karaha izy mivola allo afody ty afodiny, allo hoana ty hoaniny, allo tova ty ataony, tsy zegny nifidiananay anao. Fotony za mahavita mivola anisany nifidy anao tamy 2018, diso za tegna diso, tsy ambarako agnano rano, fotony génération volanko avita raty, soi-disant olo mahay raha. Non, en fait non, t'es pire encore de tous les présidents de Madagascar, anao le pire.
tsisy olo pire karaha ataonao. Dikazay nineny simple ameza zay état fédéralinay aboa prisonnier politiquenay jiaby. Anareo koa tsy tia zay, ambilanareo tiliaranay, ambilanareo no sibenay. Zay misy olo maro maventy koa no mavita mitondra zo e. Anareo fetsi-pory volaniko zegny. Anareo de zavanareo olonay aby bebe vava magnasary vangianareo vola izy fotiny côtier fa karaha io. Depuis le début za fa mivolagna. Vola nareo mangala vola maloto. Azovy côtier tafiboaka azy io. Niaraka tamin'ny fitondragna ty. Ambaranareo miady Andry Rajoelina ndraiky Marc Ravalomanana ndraiky Mamy Ravatomanga. Ambaranareo miady ro cinéma-ndreo bokandreo aminareo io. Ro jiaby tompony club 48 io. Io amizay atsika madinika pedivindreo. Atsika madinika koa na pedivindreo e. Firmerina mikeky za. Marigny raha volagninao, marigny raha volagninao. Nde zay fo victimirage volagny. Agnabiagna entreprise zay. Izy koa fa Mamy Ravatomanga io nefa ne zay fa tsy tafabiagna entreprise ne. Donc, à un moment donné, stop. Vraiment, stop. Tu ou le diable de foot naro parce que ils sont pas d'accord avec vous. Ça, c'est de la dictature, ça. Ah, bon, naro, prisonnier politique, ne diable. Ils sera nato naro. Par contre, naro, mi diront une prison. Oh, la place naro. Faut une vous l'amène en galère naro, diable. Zava. Exemple, jusqu'à Nanti, ça fait combien d'années? Directeur en knaps, nangal tchavolin, ils n'y lèvent, n'ampli face à naro. Jusqu'à Nanti, tu se réponses. Jusqu'à Nanti, vous l'amène, tant que tu coffre fort, Premier ministre, en Ivadkivi, tu suite. 73 kilos d'or, en Afrique du Sud, tu suite. Nanti journaliste, parce qu'il veut, soit monsieur le maire Jean-Luc Djavoulzar, me voulons pas zachen d'aftan jazganaka, il a arrêté naro, Nanti menacé naro, le colonel Fanapera, journaliste en de foot naro, faut manga bokaramari. Ah non, c'est ene kura diabio ene ra diabio zene vlanko alifasam naro alifasam ne vovo diaby azne vovo diaby même naro ngatiny fitondragna fa tsy tianaro zegny alifasa naro amine balancer ne fuzo tu vois fotiro iska même pas intéressant tondo tu vois exemple vlanko naro tel point vlanko je sais pas fitondragna ty indragna ty loandro. Exemple vlanko, ron volagna fa misy problème basculaire. Misy conséquences am réchauffement climatique. Aznaro zay, misy cancer, misy raha jiaby resaka réchauffement climatique. Ino amizay raha ataon'ny ministre araiky de l'environnement. Izy mandeha en banque mondiale, mandohalika izy mangataka 24 milliards de dollars et disent le réchauffement climatique. Or, que l'on fabrique le réchauffement climatique en basculière. Ils sont tarés, ma parole. Tu le veux dire, cela. Zava, le crâne navi, pour le roi Sakalava, ni courant en France, jusqu'à Macron, ni courant. Bon, on va respecter le coutume des gens, on va le mettre en OCB. Après de Nosibé, on va le passer par Murundava et aller jusqu'à la Tanandienne. Andra Duel Tinanyek Fotin. Mis réparation à Tirayuboka. Qui dit réparation, mahas vola. Asnaro Zeni. Zeni Zandetoni, Atanarivani. Tinanyek de la famille, signataire Fanandeato. La famille Sakalava, menabe fa tsy magneky. Azonareo zay, mbola tonjo, zebra force koa, karaha tonjo mi angalatra tana anosibe ao. Mbola forcendreo fo raha. Dikan'izay, tsy adrendreo fo eka atsika boka. Razana atsika tsy adrendreo, ancêtre atsika tsy adrendreo. Anao mampalahelo raha mahazo atsika ty, sérieusement. Mampalahelo. Olo be sasa mbola misolelaka io fo. Misy araiky otuliara, araiky miady aty, mivolagna raha mary, araiky misolelaka tsy eo, za tsy te agnarana anazy feko boka.
raha olo haiko colonel Fanapera, olo be materaka Andry Rajoely, papan'Andry Rajoely colonel, tokony respecte olo anao Andry Rajoely, tegna tokony respectenao olo be. Ino raha nataonao ta Madagasikara, volako aminao zay, ino raha vitanao ta Madagasikara, contrairement am colonel Fanapera, même babanao mbola navita plus qu'anao. Ino raha vitanao pendant que anao nangala raha io depuis. À part magnano arrestation arbitraire volako zegny, à part miinvente dossier, magnano cinéma isan'andra, anao mavandy de 1er janvier jusqu'à 31 décembre. Iska anao mifoha maraindray mila miboaka, ino vandy mety ataoko? Fotony anao nangala volany Mamirahavatomanga fa tsy vahoaka Andry Rajoely, io tsy la faute-nay. Anao zio koa mila agnampody volany Mamirahavatomanga, régler problème-nao miaraka Mamirahavatomanga, mangala milice koa nareo, miediva nareo, zay tsy mijery fa zay kaza pedivinareo. Zay kaza pedivinareo, kaza arretena olo benay. Zay koa tsy bibe, zay koa n'olombelogno e. Karaha anao isaka maraindregny anao mifoha maraindregny, anao brosse la dent, mihina sakafonao petit déjeuner, zay mila raha karaha zegny. Ampijalenao zay amin'ny rano, ampijalenao zay amin'ny jiro. Or ke raha tokony misy amintsika hoe atsika teo tsisy raha finiriza la, firy cascade misy amintsika ao, atsika tsy mavita magnano barrage, fa tsy priorité nareo igny. Zay mivolagna fa tsy marigny état fédéral solution, indao mandeha que ce soit disons même Somalie volako aminao un pays en guerre, ro devantsika fotony ro état fédéral. Même Comore état fédéral, pourtant ro madiniky ely. Izy koa nareo fa matsa tapenareo pays africain en état fédéral. Zava exemple volako aminareo Éthiopie namezako anareo exemple 81 volako aminao, depuis 95 Éthiopie nagnano état fédéral, firy avion Ethiopie Airlines. Zegny preuve fa tsy anareo volagna aminaka io tsy mila atao état fédéral mampisy adipoko, état central mampiadipoko. Aieky vola jiaby mila mandeha Antananarivo. Izy boka Antananarivo tsisy araiky masaky mivolagna fa ty budget namezagna province Diogo, ty Sofia, ty tsisy araiky masaky mivolagna zegny, tsisy transparence raha ataonareo. Zay amizay pedivinareo ty merina tsy tia côté tsy tia merina, or ke anareo maventy mampiady zay. Bonjour tout le monde. Fa zay tsy agneky volaniko, azafady zay tsy agneky, zay ne volaniko mamalia anareo. Za teo mivolagna aminareo kaza miady fa raha ty tadiavindreo mamalia anareo, fa nalefako aminareo tsy olo jiaby mandeha manifestation volan, mila équipe d'appui afara, plusieurs équipes d'appui. Izy koa ro tsy nagneky alefanareo volaniko, alefanareo cocktail molotov, alefanareo izy koa mandefanareo bombe lacrymogène, za fa mivolagna aminareo lambalegny atombanareo misoranareo, bâton alevanareo, pipenareo alefa ampodinareo amindreo agny, reo boka mitady zegny. Au début za calme volaniko aminareo, za calme, mais raha ataondreo fa trop. Aieky anao gendarme telo contre olo araiky, or ke olo andeha manifestation fa hitanareo fa mibasituliara karaha ranomasiny. Normalement tsisy olo andeha agnoron-tragnon'olo zegny, tsisy olo andeha makimaky tragnon'olo, fa anareo miallumer le feu volaniko depuis le début. Non, ils n'ont pas encore arrêté le colonel Fanapera, mais ils ont déjà fait une intimidation en décembrindro zegny colonel Fanapera. Juste parce que dans une vidéo, dikanze dictature volaniko nareo, esclavage. Mitsangana nareo, samborinareo Ravatomanga io. Samborinareo Andry Rajoely io, reo tsy mila voniagna volaniko zay, reo tsy mila voniagna. Fotony ils ont des trucs à rendre à Madagascar. Maro raha tokony ampodindreo Madagascar ao, alitra nataondreo jiaby mila mipody.
idiran-dreo agnatina association koa fa maza misy 5 millions ato ro fa miditra koa en Belgique raha zegny ro fa niditra koa tant que misy vola volanko aminareo zegny fôtiny tsy haindreo aia nataondreo vola. Exemple, non, je veux dette de la France. Tapez non sur internet et naroufa à 1000 milliards de dette de la France. Oh, à Madagascar, or que tanana mis vous l'amène. Tiens, in vous l'amène, milatro. En la France, c'est nova, mais ici, bloc, ici, vous l'amène à la France. Mi stockage à Madagascar, or que mis vous l'amène, tu stockage, tu sous massacre mi vous ailleurs, in stockage. Or que stockage vous l'amène normalement à Zawonga Tchosa. C'est pas pour rien que la France me Tchosa. Et donc, à Faranjoa, mais c'est faux. Aucune vol en caisse de l'État. Aucune vol en un trésor public. Voilà, diable n'a galanaro Diego Tuliar, Sambab, Antala, impôt diable, aïe. Normalement, l'école, c'est gratuit. Apani fenaro l'école lulu zankanaro agne mande ivenan mande miancha plus de 100 000 euros. Vous devez trouver ça normal. Anaro umbelung anaro tchulumbelung anaro tanga tchulumbelung vlanku ze vlanku baseki apchanaro état fédéral est-ce qu'on va tuer anaro me bungo safati anaro simplement. Anaro kuma mun Madagascar. Zevlan, anaro zeng vuntano contre État fédéral. Avietim kurang amnaka. Abois, donne-moi des suggestions, mais vous n'avez pas État fédéral rach. Vous n'avez pas bien intellectuel. Depuis 1960, vous avez bien intellectuel. Jusqu'à Nanti. Voilà, titané intellectuel. Jusqu'au Fatimeti. Alors, on change. En arrondé, les Timeti, ils vont la tuise. Ulfa marari. Madagascar marar vlan comme na rosé. De marar faut tu vota. Empkayeki. Tianaro tel ton pin Madagascar vlan comme na rosé. Tianaro tel. Un diab ton pin Madagascar. Na to na ru na petsika yo. Ande panjus Madagascar fa tiamun vawoka. Anaro nagnapetraka io mitady karakora amboaragna asa tsisy tsy haiko miala l'école tsy hainao raha ataondreo vataka magnano makorel sasany mandeha serveur sasany magnano ino raha ataon'olo amizay avy amizay vakivakitragno insécurité tsisy fô tsy amazanareo asa même asa misy koa mbola vonianareo zavanareo secreny. Au lieu que vous créez des emplois, vous tuez les emplois. Avy amizay naro mandeha province aby sasany alainareo asa fa nisy to iroasinareo olo fa niasa to depuis 15 ans ampidirinareo amizay olonareo karaha nareo mampidiko agnatin'ny politique zay zio exemple zay etsika politique zay koa tsisy monnaie tsy tafidiko fôtiny commandeny club 48 karaha koa raha zahoagna zay ny volaniko amin'ny les maires qui sont contre moi, parce qu'il y a beaucoup de maires qui sont avec moi. Ça, attention, je mélange, il faut pas tout mélanger. Hein. Qui sont contre moi, Zanvlngamdo, Aya Asane. Zava poste-clé diable, Amienganaru. À un moment donné, Zema Itarakare, c'est on se pose des questions. Azovam Zemanganyo. Oul, mitonda tchikayou. Olo mitondra atsika io mampiada atsika ary maro merina volana marigny raha volagninao marina volagna exemple tribunal volagnin-dreo ireo any pony mikaiky za hoe ireo mihitsy mikaiky za la faute volagnin-dreo le cotier misolelaka koa fa tsy hay ataoreo io anareo miady volagnin-dreo marigny raha volagninareo fa aty misy cotier maro misolelaka zava député cotier volagny misy araiky masaky mivolagna azy io volagniny contre fitondragna ty tsisy araiky masaky mivolagna zay ny remercieko citeny nomoaly iny fa citeny volaniko zegny diso fandianagna anao volaniko zegny raha valomana tsy miady amin'ny andro radio eny ary tsy miady amin'ny mamy Ravatomanga diso fandianagna anao
mais on en parlera plus tard. Raha zay fa nivolagno tamin'olo jiaby fa maro alohany cité ny tandatrika volagno diso izy parce que ireo solidaire club 48 solidaire jusqu'à la fin volagno aminareo zegny tsy mety tandatrika raha valimany tsy mety tandatrika andry radio azov napetraka anjao yery azonareo zegny raha zay fa niculenjao amizagna yery izy ty yery miala ale andry radio eny nipody teo zavanareo ty koa baka miala andry radio eny zavanareo azova mipodindreo dika zay c'est pour ça c'est pas pour rien on n'est pas aussi plus bête que vous zegny zay mitady état fédéral ne serait-ce qu'anareo koa olo nandiniky nagnino tsy nataonareo référendum depuis le début azov mila état fédéral azov tsy te état fédéral tu vois anareo koa tsy magnavakavaka tokony nataonareo le référendum azov mila azov tsy mila io amizay hitatsika fa tsy mila au moins nisy vote anareo tsisy vote foeka ataonareo anareo forcé nareo état central mety anareo tsy magnino tsy mety anareo c'est comme ça non c'est pas comme ça c'est de la dictature c'est de la dictature zava fa mitomagny olo zio olo mitomagny misy pakebo volagninindreo avy anao sibe azovy 4 volaniko aminareo baka Tananarivo mijotso mandeha anao sibe mangala asany olo magnefa patente anao sibe ao azonareo zegny magnano chauffeur vola ny pakebo midika exemple à Diego 4% mandeha amin'ny commune 4% mandeha à Tananarivo izy koa amizay misy raha robaka amitsika ao exemple pont mavavy tokony amboarigny no tsy amboarindreo aia fomba vola jiaby volan'ny kakao jiaby losy tagny igny tsisy araiky hita zegny ninareo normal basy zegny zay tsy ady état fédéral ninareo mila marigny fo je suis désolé c'est vous qui avez créé cette guerre eh bien si vous le voulez eh bien vous allez la voir fotony zay volagno nagnaraka erreur nagnaraka leçon ny olobe taloha zay zio cerveau-nay aby zio fa mandeha génération raiky ty amizay génération ny réfléchira zay tsy akadikadalenareo e zay ny volaniko zio ty volaniko zay coaché traître mamitika ataotsika minina maniny koa reo izy koa araiky aroe tela voa cerveau-ndreo miréfléchir amizay tu vois iry la banane firy olona andeha ady la banane izy andeha fodindreo zava aie la banane zio hitanareo ia maire nosibe ao zay boka raha tadiavindreo tsisy olo mitrangana resaka fangalarana tany nosibe azao mitrangana ao anareo nahita maire nitrangana député nitrangana non tsisy zay volagno au moins atuliara zany remercie citeny au moins citeny nivolana zava Diego ao resaka secrène maire zaraiky Jean-Luc Diavolojary nitrangana resaka secrène akoatran'izay tsisy araiky nitrangana mbola tagny za volaniko tamy secrène nagnano grève zany invité-ndreo tagny zany koragna tamy monsieur le maire tamizegny monsieur le maire voa nareo michanger asa eky fa secrène ty fa agnaty rany fitondragna ty tsy mais izy en même temps izy mitady mandeha animy izy mandeha mitady izy azonareo zegny tu vois io amizay nagnano téléthon je me rappelle très bien mbola tagny za volagno nagnamia vola za tsy volaniko tsy namezako nagnamia vola secrène za iny raha nandalo azokonogno volagninindreo tampiasa secrène ajanonanareo fa Edgar avy andeha agnamia karamanareo ary Jocelyne Maxime koa andeha agnamia vary anareo zava fitika igny fitika najanogny raha igny Jocelyne Maxime nagnamia vary marigny tamy sac karama tsy nazo niala teo Edgar karama tsy nazo nefa ny secrène azonareo zegny karaha nataony PM teo fa regnindreo fa Diego tokony hetsika ato fa nihetsiketsika Diego
fa misy peinture nataondreo tany navy tany izy nangasary nivolagna fa resaka délestage nangasary nandeha Japon mavavy niaraka banque mondiale totra izy banque mondiale zegny fotony nisy vazana boaka teo totra izy banque mondiale zegny anareo tsy endriko mahazo vola amy banque mondiale pour l'instant donc kazakadalenareo le vahoaka kazakadalenareo le vahoaka navy izy tany 2 jours ten comme par hasard volaniko aminareo zegny tsy izy délestage ta Diego olo jiaby mikaiky tsy izy délestage zavanareo volaniko d'ici quelques jours izy miala io zavanareo délestage akory zala juro tsy mandeha depuis 17 heures jusqu'à 7 heures du matin ino raha nivolaniko taminareo anareo piasa la commune anareo nazy karama un mois igny karakory tsy commence mitomagna anareo tsy nazy karama aloha mitomagniza ndraiky aloha mitomagniza zay mo karaha tianareo volaniko zay volako volezanareo fitandreo io izy koa reo fa mivolagna aminareo ho avy président la république république nareo ninao abora réglage ninao olo miaraka aminazy fa tsy ninay volagna io tsy président république io volaniko aminaka io tsy volaniko io tsy président république io président ny mpamitika io président ny traître io président mila magnafa troasa amy mamravato manga tsy haina amizay raha ataony zay ne volaniko gouvernement amizay division en 2 ty araiky miaraka amy mamravato manga araiky magnanasa maloto Andry Rajoely amizay io anao fo hainay Andry Rajoely fotony anao président azafady aminao reniko ne volagna anareo jiaby agny anareo mivory aby io reniko raha jiaby io reniko anao général bomba ino raha vitanao zio ino raha vitanao anao ny kapokapoko misy sécurité eto embouteillage et tout ça zava iny gendarme anao magnano trafic de cocaïne gendarme anao magnano trafic de munitions niany ty mbola gendarme anao andeha namitro colonel fanapera donc anareo miala alohany anareo miala volaniko zegny ambila eto a Madagasikara raha nangalarinareo jiaby amy vola nangalarinareo io amboarinay Madagasikara zay tsy mila anareo kone anareo fa enepoka anareo tsy mila zay koa tsy mila anareo zegny natokanareo ely fo karaha fa manolo jiaby niany ty amizay za tsy agneky raha volagninareo zegny non pas je demande pas merci je demande les gens à se battre tu vois za mila olo mihetsiky eky fa vita eky fa à condition tsika jiaby mihetsiky zay ne volaniko tsy le ara nihetsiky tokony atakeny no si be ty mandeha koa Diego mandeha tany jiaby le but tsika volaniko aminareo nous allons marcher sur Tana boka Diego tsika manonga mandeha jusqu'à Tananarivo agny or fa misy olo Tananarivo koa miaraka amitsika koa gauche droite devant aller on va tous foncer andeha hero afoditsika lalagna aéroport jiaby afoditsika andeha lifasandreo jiaby que soit anosy be partout zegny raha mety atao non franchement tegna mampadegre za franchement oui ma chirane merci Sereté merci je sais que je suis pas tout seul non tegna mampalahelo Madagascar sérieusement anareo koa mbola misy faux marigny zay volaniko amy diaspora eto io namatsika bio volaniko tsy tafihetsika marigny ro avo intimidation tegna problème agny allons-y ensemble volaniko zay par tous les moyens alotsika hiaraka volaniko zay tegna fa trop raha voa namatsika bio tegna fa trop zay ne volaniko
jalona voatsika, c'est pas parce que atsika niala jaly adignatsika namatsika igny. Tsy possible zegny aminaka. Tsy possible. Zegny volaniko, nareo mahita za des fois za tsy mandry, des fois za tsy tafihina, des fois magnano sport za, tu vois, juste parce que j'adore Madagascar, tout simplement. Tagnana nahitako masoandro voalohany, tsy tiako mahita Madagascar apody karaha io. Fa za tsy ambelandreo volaniko aminareo zegny, ihijiky andeha amin'ny place-ndreo, andeha zarizarendreo gâteau, tsy possible zegny volaniko. Fôtony za danger pour eux. Andeha androboka aferandreo. Zavanareo za zao exemple, izy koa mbola reo io fo mitondra io, za tsy mandeha Madagascar, fa eto za arrêtendreo. Fa za fo tsy adala, tout simplement. Za fo tsy adala, bonjour tout le monde. Za fo tsy adala. Zegny volaniko, Macron tsy maintsy ambelanay, lettre fa losagny volaniko aminareo zegny, lettre fa mandeha, izy tsy maintsy volagninay, anao koa miala Madagascar, anao koa andeha Madagascar. Ah, mila andesinao prisonnier politique jiaby, mila bokanao, ameza pression andry radio le dictateur io, sa assassin, ziko na assassin, mafia, dealer, raha jiaby aminazy ne, amindreo fitondragna io, NC Christian, iry Lydia, jiaby zegny agnato ao, ro jiaby zegny, ro volaniko aminareo, ro tsy tia Diego, ro tsy tia Diego, olo baka soi-disant Diego, ro mamono Diego. Ro mamono Diego volaniko aminareo. Zava izinitsika jiaby tao. Zava izininy corne-bœuf. Zava le secret, notre vitrine. Volaniko aminareo zegny. Notre vitrine, zava izy io. Tsisy dikany secret. Zava la manda alainy mamirahavatmanga. Grand hôtel alainy mamirahavatmanga. Zay raha mampa vitrinetsika jiaby mila alainy. Zegny volaniko aminareo, raha voatsuleara. Io tsy maintsy avoatsika fo. A Diego izy koa tsika mizaha. Tsao fo trop tard après. Na ino zay tsy niady. Na ino zay tsy niady. Tsao trop tard volaniko. Donc, à nous maintenant de se réveiller, kaza miambigny. Kaza miambigny. Izy koa tsika jiaby mitsangana volaniko zegny. Les armes vont s'arrêter. Ça c'est sûr. Ils n'oseront pas utiliser. Itandotsika tsy maro, zegny ro magnano intimidation. Izy koa vahoaka jiaby, araha zegny tout le monde entier c'était comme ça. Anareo tsy liaraka raha mahay pilotro, allô alifasa. Zegny volaniko, tsy maro olo mandeha agny, zavanareo, observenareo, karakory ro, profitenareo de lestage. Profitenareo de lestage, alifasa agny. Amblaza amizay, yo, anareo amizay mavita mivolagna za fa, za mi poussolo magnano révolution, bien sûr. Là maintenant je peux vous dire, allons, c'est la révolution maintenant. Atsika fa tsy mijereky. Ndehanao tsy mihetsika agnatin'ny tragnonao maty mosary. Au moins, essayez, peut-être ça va changer votre vie. Est-ce que nareo tsy miessaye volaniko zegny? Tsy hainareo fa ni change votre vie. Ah. Vous pouvez pas connaître. Hein? De toute façon, ça sera une réussite. Vlan comme Naroudjabze. Ça se voit, fanangan, 92, 91, fanangan, 72. Hey! L'abolition de l'esclavage, vlan comme Naroudjabze. Firtong ou l'niad. Nazaoung indépendance, soi-disant indépendance. En fait, décolonisé par la France, ni de colonie, ni club 48. Antanenaro ou le Betkawa, Tanana Djabomze, Naïta, Fitundanga la France. Antanenaro Robaka. Rovna, si t'anzala la France, si t'an la France fa, anivuntan titenga tirarneke. Nyande, varso tcharet chita vlangiro bababio. Tu vois? Vous vous rendez compte de ça? Quand on a une fa état fédéral, c'est ça? Miambi intellectuel. En 1900 kalalo, ils y ont vlank zen. Je comprends la yet, vous, ils t'avaient. Fa ny za olo jiaby fa nitaditady fôtiny intellectuel io direct ro fa mahita glingling vola dollar pesos fa milomero ha mamanao koa ny ambilasy matagny karaha zegny baka ha zany kanao ko ambilasy matagny fa aty misy 50 millions ke karaha zegny fomba atsika koty io karaha zegny raha zegny tsy vandy raha zegny volagnin-dreo baka Tananarivo mahatsara anareo koty mety fitifitagna olobe nareo jiaby fitifitagna.
Itanareo volagnin-dreo, zay hely, zay au milieu, firy côtier. Nagnino zay midomine anareo. Ary raha zegny ataondreo geste, ataondreo geste. Nagnino zay midomine anareo. Fotony anareo tsy miray ina volagnin-dreo aby. Marina. Tout simplement marina. Kene fangasasa etsika e. Fagnambanimbaniagna olo etsika e. Orike miady tombotra etsika tsy etsika zegny. Tsy etsika. Voilà, zay vidéo somary nerveux hely za niany fotony non, pas un colonel. Tsy colonel andeha journaliste tsy arretenareo fotony nagnaboaka raha marigny. Tsy possible zegny. Marigny mon frère, mais qu'est-ce qu'on peut dire? Nino raha mety volagniny eky? Za ndraiky tsy kivy volagniko toizy tsika fo, ady ty toizy tsika fo. Atsika tsy kivy. Tsy agnatin'ny lohako zegny, kivy zegny non tsy za zegny. Ady ty tsy maintsy ataotsika fo. Oui, justement, aboakatsika amindreo fa tsika jiaby venjika io. Zay ne volagniko, les traîtres maintenant, on va s'attaquer aux traîtres. 1, 2, 3 traîtres. Izy koa ireo agnatin'ny poubelle ao. Izy koa reo agnatin'ny poubelle karaha vo Brésil aby io, karaha pays Amérique du Sud aby io, zavanareo izy koa reo tsy anginike. Zavanareo reo izy koa tsy anginy. Ino raha nifidetsika reo? Tsy andeha hiady atsika. Zavareo jiaby azovy député côtier nivolagna. À part cité ndraiky afakandro Christian. Azov masaky mivolagna io. Tsisy araiky masaky mivolagna. Nagnino? Vangony Mamirahavatomanga ty afantsofagna 50 millions. Afody vava, zava PM. Io volaniko aminao, volagny exemple, Rahavatomanga volagna aminazy adosoa lambanao jiaby adosony. Aloha mandeha amin'ny lalabe ataony. Fote anao koa fa nangala volan'olo volaniko zegny. La conséquence, zay volaniko za tsy angala volanareo. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Io tôt ou tard tsy maintsy azonay. Io tôt ou tard tsy maintsy azonay. Fotony da agnatin'ny lohanaka fa convaincu. Soit c'est la mort ou la patrie. Azonareo zegny. Le rêve d'un soldat, comme nous c'est mourir sur le champ de bataille. Zay volaniko aminareo, izy koa mare, Macron volagna loatsika andeha en Ukraine, ataoko treillis za mandeha. Azonareo zegny. Donc, tsy direko zegny faty zegny za tsy mijery. Zay volaniko aminareo, j'ai déjà rampé dans le flamme de l'enfer. Zanavy taloha nahita gardien volaniko tamin'ny gardien aemzay place naka volagniny gardien azafady aminao fa za tsy hidika amin'ny problème ato tsisy placenao zegny za nampody ambony tany eto dikan'zegny adinaka mbola tsy nikivita ary tsy zaza raiky fa maromaro zay ao volaniko zegny mety tanjignesanareo téléphonenay raha zegny tsy jirenay ne soyez pas juste surpris le jour J. Zay volaniko militaire, enareo asanareo. À quel moment il faut déposer les armes? Azonareo zegny, à quel moment il faut déposer les armes? Tsisy olo agneky fitondragna ny Andry Rajoely, miaraka Mamirahavatomanga, miaraka NC Christian, miaraka bombe lacrymogène. Anao tsara général bombe, anao général bombe lacrymogène. Donc, voilà. La valave izy niany, somary nerveux hely, fotony, tu vois, l'adrénaline. Mais, les gars, on continue à se battre. Jusqu'à la fin, on lâche rien. Merci, Serette, pour l'eau, là, parce que j'avais soif en fait. Ok, allez, bisous tout le monde.